Professor Dieudonné, tugusanze hano ku kibuga c'indege mpuzamakungu cy'u Bujumbura. Niho mu gishika, turabona niho mu gishika. Mbega muba muje mu biki, ko dusanzwe tubamenyera mu gihugu ca Zambia mu mugwa Gospel? Ikinzanye ngaha, incamake, akaruhuko bari baduhaye ikindi imwe, ikipe iwacu Zesco United, tuze kuruhuka, ariko bivanye nyene ubona na national yari yadutumijeko, ariko ntitwari bwabone invitation. Turindire invitation mu team, kubera ico kibazo ko mbonye iliste ndimwo ko bantumijeko. Nagerageje kubaza abaturongoye muri Zesco, bavuga ati tegerezwa kugaruka inyuma itariki 4, hanyuma nibatuma iyo invitation uzosubira inyuma. Uvuze nyene yuko hariho n'ubutumire waronse, ariko kugeza ubu nubwo butaragushikira ko waribonye mu bandi, hamwe ubwo butumire bwoba butaragushikira, uraza gusubira inyuma utabajije muri fédération? Oya, gusubira inyuma ntabajije ntivyokunda. Ntegerezwa kuwa mbere gushika kwegera abakoca, bumvirize ico babivugako, kugira bashiremo ishaka, batume barungike iyo invitation, hanyuma ngaruke ku kazi. Mu gihe woba umaze kuronka ubwo butumire ugatangura imyimenyerezo, none équipe y'igihugu y'abatagize imyaka 23 ubona niyo mushobora kugera, na cyane cyane uravye umugwi umugiye gukina wa Tanzania? Ahantu twashobora kugera, twifuza gushika kure, kubera uravye équipe moins de 20 na ni nationale nkuru, ni timu zigize imisi zivyifatamo neza. Twizeye moins de 23 ko ishobora kubikora nayo igashika kure. Ushobora kutubwira muri make, uno mwaka muri Zesco wakugendeye gute, nubwo mwatwaye igikombe? Harimo igihe uba wifuza gukina gusumba nka match wakinye. Tubwire muri make ingene watwaye uno mwaka. Uno mwaka sinovuga ko kuri je sinovuga ko byagenze nabi, byagenze neza kubera ko kose byakinye neza, naho nakine match nyinshi, nakine match imwe imwe. Narashimye kandi nararyohewe kubona twari dutakaye igikombe ca shampiyona. Basanzwe ukina mu mugwi wa Zesco United, ni nako musanzwe mukina na mugenzi wawe Enoke. Muri make, Enoke nawe umwaka wiwe, nubwo atari ngaha, gusa ko musanzwe muri kumwe, nawe ubona ko byagenze gute, yaba gukina canke ivyo yageze? Ndavye nka Enoke, sinovuga ko yavyifashemo nabi, yavyifashemo neza cyane, kandi yarafashije équipe yitwaramo kugira gutwara igikombe cyane. Ntibahizo Dieudonné, benshi bashobora kubaza ibibazo bitandukanye. Mbega Ntibahizo Dieudonné twabona hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi aracari wa wundi nyene, canke hari ico yungutse muri Zesco United? Icyo novuga, uravye nk'ikina ngaha mu Burundi gushika ngende muri Zambia gukinirayo, hari ikintu cahindutse kuri ndavye. Hari ibintu byinshi ntari mfise nkikinira ngaha, kinishitse mu Burundi byarahindutse nyene. Ubu kuri ndashimira Uhoraho kubona narevuriwe. Ku rundi ruhande, umuntu ashobora kwibaza ibibazo bitandukanye. Ntibahezwa Dieudonné gutuma ko rimwe kabiri mu mugwi serukiragihugu Intamba mu Rugamba. Mbega iyo wumvise yuko bakibukeneye hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi, wo vyakira gute? Je ndavyakira neza kabisa kandi cyane, birashimisha kubona ngiye gukinira igihugu c'iwacu.